Whainora e te iwi waimarie tatou kua tae a-tinana mai te kaiarahi i te Pāti Māori a Rāwiri Waititi, te ihi, te wehi, te whakamataku o Te Whānau Apanui me Ngāti Whakau e mihi ana ki a koe e te tuakana, tēnā koe. Kia ora Scotty, e kia ora tātou. E, kua roa te wā, kāre i konei. Kua roa te wā, hoki mai, hoki mai ki tēnei whare ōu, ki tēnei tūru ōu, ki a Te Karere e mihi atu nei ki a koe. E oha, i te haere tahi kōrua ko Rini i ngā wiki nei huri noa i ngā rohe o Tāmaki Makaurau, me te mōhio iho, E whakatata atu ana tātou ki te kōwhiringa pōti motuhake mō te tūru o Tāmaki Makaurau, engari e tū ana i te wā o te koroneihana tuatahi o tō tātou Kuini o Kuini Ngā Waihono i te pō. Pēhea ō whakaaro ki tērā whakatau a te Pirimia kia tū ēnei kaupapa e rua nei i te rā kotahi? Well, koina hoki te, kāre e here ki te, ki ngā, ngā whakahaere kei runga i te, kei runga i te mata o te whenua, me pērā pea taku kōrero. Wōna āpiha, ā, wōna, wōna tāngata e ārahi nei i ōna whakaaro mō te whakariterite i te mahere, e tama, you know, kei raro e putu ana. Ko te mate kē, ko te koroneihana e haere ake nei. Kei te pai, ā, me haere tonu te mahi, ā, kia mōhio a Tāmaki Makaurau, he kōrine te, te tangata mō te pōti e haere ake nei. Me te mea hoki, ki te koroneihana rā ka kawe anō hoki te mate a, a Takutai, ā, ki runga i tērā, tērā kaupapa mō, mō te kawe mate o te motu, ā, me te hā, hāpai tonu i ngā mahi i waihotia e ia. ā, ki roto i Ōrini, ā, me, me te Pāti Māori, ā, hei ngā rā e haere ake nei. Tēnā koe, tēnā koe, tēnā koe i tēnā whakaaro nui kia kawea te mate o Takutai ki te Koroneihana. E hoa, ā, kia huri ake ki te porotīhi a ngā kaiako kura tuarua i te rā nei, ā, me te mōhio iho kei te tautoko tāua i te mahi a ngā kaiako nei i te mea kotahi ōrau noa iho te pikinga utu e tāpaetia atu nei e te kāwanatanga ki a rātou. Engari he taiohi ōu, Kei te kura tuarua, he taiohi ōku kei te kura tuarua, i pēhea te pānga o tēnei porotēhi ki ō, ki ō tamariki i te kura tuarua? Tika tonu kia porotēhi. Ko te nuinga o te tāima ka puta ngā, ngā uniana i te wā i a Reipa. Engari, ko, ko tino kaha, ko tino maitai rātou ki te puta i te wā i a Nāhinara. Ā, me te mea hoki, kawea i te, i te reo o ngā kaiako. Mehemea koina hoki te tāmi o ngā, o te āhuatanga mahi ki ngā kaiako, he pērā tonu te tāmi i te āhuatanga noho a ngā tamariki ki te kura. Nō reira, kotahi paihēneti, e tama, hei, kei raro e putu ana wā tātou, wā tātou kaiako. Inflation, 2.7 percent. Kāre au mōhio te kupu Māori mō te inflation, engari ko te inflation 2.7 percent. Nō te mea, ka, nō, nō reira kāre rārangi, kāre rārangi te piki haere o te utu ki ngā kaiako, ā, ki te inflation o te, o te, o, o te whenua nei. He tā. Rorohipi noa nā mahi a te kā, tēnei kāwanatanga, he takahi i te hunga kaimahi, he takahi i ngā hunga wahine, he takahi i te iwi Māori, te Tiriti o Waitangi, ā, ngā taka, te hunga takatāpui, wērā mea katoa, kāre aroha tēnei kāwanatanga. Nō reira, hei te tau e haere ake nei, me whakariterite tātou. E kite ana tērā aroha kore i roto i ngā tatauranga tōrangapū o te wā, i tōna tikanga kia teitei. Engari kāre e teitei ana i tēnei wā nei, he tohu ki te kāwanatanga, ū, kei takahi tonu koutou i ngā pou O roto i ngā hapori, ngā kaiako, ngā nēhi, ērā momo, ngā kaimahi, ngā ringa raupa, ngā wāhine, tika tau, tika tau. Heoi, 10 tau kāre anō kia pēnei rawa te tokomaha o ngā tauira Māori e wehe ana i te kura kāre he tiwhikete, kāre he tohu. Ahakoa e kī ana ētahi, ia, he āhua māmā te whai i te NCEA, he aha te, te rongoā mō tēnei mate ki ō whakaaro, te tokomaha o ngā tauira Māori wehe ana i te kura kāre he tiwhikete? Well, me titiro atu tātou ki te tauira kei roto i ngā kura kaupapa me ngā kura ā-iwi. Nō te mea kei rerekē te, te oranga mō te, mō te iwi Māori kei roto i aua kura rā, nō te mea kāre e rite ngā tātai whika ko kōrero mai nei koe ki roto i ngā kura Māori nei. Hei, nō te mea he, ā, he, he waho Māori, ā, he kaupapa Māori, ā, tō rātou, ā, whai me tā rātou kuhu. Nō reira, me pēhea rā, ā, te, te, te tiki i tērā atu āhuatanga whakaraua ki roto i ngā kura auraki nei. Ki te kore, Ara, ka waiho ko ngā Māori noho kei roto i ngā kaupapa Māori te, te eke ki ngā, ngā ekenga teitei o te, o te taha mātauranga. Engari, heka, kei roto i te Tiriti o Waitangi, me eke te katoa tātou ki ngā ekenga a ngā tamariki kei roto i ngā kura Māori. Nō reira, ko tō mātou, me, me whai waho anō hoki ngā kaupapa, nē, ko Te Aho Matua anō hoki tērā. Me whakataiapangia Te Aho Matua ki roto i ngā kura kaupapa, Mehemea he oranga kei roto i ngā kura auraki, he whakaaro, he wānanga nui tērā mā tātou hei whakaarotanga me pēhea rā te kuhu ko ngā kaupapa me te aro o te iwi Māori me ngā tamariki Māori ki tā rātou ao Māori. Kei rerekē te oranga mō tātou. Ka pai, hoa, ka pai. Kia huri te titiro ki Rotorua i ēnei, nā te mea kei roto hoki i tō rohe, o Te Waiariki, me te hia mano rita, tīhara, kua rere atu nei ki. ki roto i te awa o Puarenga. He anga rongo kōrero o te wā kua tae atu ki a koe, āe rānei ka raru nui tērā awa me te taiao e karapoti ana i tērā awa? Mō tuatahi kei te tangi tonu ki tērā i mate i taua aituā rā i roto i ngā rā me tana whānau. Nō reira kei te tangi tonu ki a ia. Engari kei te tangi tonu anō hoki ki te whenua, ki te awa, ki ngā manga o te, o te wā kāinga, o te waiariki, ki roto o Rotorua. Taua, taua awa rā, kei te mōhio tāua, ka rere ki roto o Whakarewarewa, kei te kaukau tonu ngā tamariki, te whānau, kei te horoi ki roto i tērā mea, kei te inu tonu tērā wai, ā, ka puta rānō ki, ki Rotorua, ki te, ki te roto rā. Nō reira, ko tāku ki te, ki te kaunihera ā-rohe, ā, mō te Moana Nui ā-Toi, me whakariterite he perēne kia whakatikatika taua, taua awa kia, kia, kia kakama, ā, kia wawe tonu te, te, te whakariterite i taua awa rā, kia kauaka rawa e whai pānga, ā, ā, tērā atu āhuatanga te, te penehīni kei roto i te awa, ā, ki wā tātou huanga, ā, kei, kei roto o, o Tūhourangi Ngāti Wāhiao, puta atu ki, ki, ki Te Arawa whānui, mm, nō te mm. mea, he aitua nui, he parekura nui kei te haere, mehemea ka, kāre e whakatikatika. Tika, tika. E hoa, nā te mea kei Rotorua tāu e, tā, tā tāua kōrero i tēnei wā nei, uh, i mātaki au i tō tama, i te rāhoroi nei, e tākaro ana mā te kura o Rotorua, te, te kura o Raukura, i roto i tā rātou tākaro ki a, ki a Kirikiri Roa. E hoa, koinei, anei, Kua wātea te papa ki a koe kia whakatumatuma koe mō te kura me tō tama, te toanga whakahirahira ki a Kirikiriroa. I pēhea rā ngā kare ā-roto o Pāpā i a ia e Kua mātaki ana? whakahīhī au ki ngā, ngā, ngā mahi a taku tama me, me te, me tā, tā, me tā tāua kura a Raukura. I kite au i a Tama Pōtake i reira e tautoko ana i a Kirikiriroa, nō reira, pai ake taku tama, engari tērā tama e āhua raruraru. I wehe moata, i wehe moata, nō te mea kāre i whakapai, ka wini i a Raukura, nō te mea 33-5 i te, i te half time. Āe. Nō reira, ā, wow, he karere tauiri ka hiki i te ara, ka ū a Raukura ki te, ki ngā whainara, arā, ki konei ki Westlake. Nō reira, kotahi nō te kōrero, whatitiri ki te rangi, he Raukura ki te whenua. Ui, ka whai, e mihi ana ki a koe te āhua nei, nō te māmā ngā pūkenga o tō, o tō tama. E mihi ana ki a koe, taku rangatira, Rāwiri, Rāwiri te kōrero ki a koe. Hoki mai anō, nē, hoki mai anō, ka mihi ki a koe.